Ces Teeb thiaj li nrog dej nqis hav lauj, nrog dej nqis hav ces Teeb nkaum rau hauv tauv khaub vim hais tias Teeb fiv lub ntuj lub teb, Teeb fiv nws niam nws txiv ib tug nyuj, ces thiaj muaj tauv khaub ntawd los Teeb thiaj tso tes los nkag rau tauv khaub nrog dej nqis hav, rau qhov ntawm Teeb ntsia ob sab mas ntsev tsev li tsev ti nkaus rau tus ntug dej. Yog tsis muaj tauv khaub ntshe Teeb yuav tsis dhau tus dej ntawd. Teeb dhau plaws nkag plho tauv khaub ntawd xwb, ob tug no nws tso cev nrog tauv khaub ntawd nkag kiag rau hauv qab khaub, nws ob txhais tes los tuav kiag rau khaub maj mam nrog dej no nqis hav, tauv khaub maj mam mus ces ho tsis ceev mus lawm. Ces thiab thaum los txog rau ntawm lub zos ntawd muaj dej tawg tawg dav dav lawm, kwj dej tsis ceev heev lawm, lub zos tus dej, kwj dej, tus dej ntawd nws dav dav tawg tawg lawm. Ces Teeb mam ntsia ib muag no puag nrad mas ib ntsau muag zos li zos zos li zos, tsev lawj tsev ncees qai xwb. Ces dhau plaws qhov ntawd nrad xwb, ob tug nyuam nplog twb mus hu tau ib pab nplog tuaj coob li coob, kwv qws tuaj coob li coob, hais tias qhov twg qhov twg pom nws tuaj nram no ntsia nyuam nplog taw taw tes, ces lawv ib txhia nrhiav mus rau pem ib txhia nrhiav mus rau nram no, tsis pom dab tsi qhov twg, ces nws twb mus lawm li os. Nim no ib nyuag qhov hov deb mas pom cov nplog rov zawm zaws mus tsev, ces hauv nws lub siab nws yeej xav zoj hais tias ua kuv ob tug phooj ywg es plam ntawm kuv no mus es yog lawv muab tau lawm los yog nkawd nrog dej nqis hav dua twg lawm. Tab txij kiag thaum ntawd los nws tsis pom nws ob tug phooj ywg uas yog Ntaj thiab Tsav nkawd li lawm. Ces nws thiaj nrog tauv khaub ntawd mus mus, cas tos nws no hnov, cas tos nws nco xwb nws hnov nrov tsij tsuaj tsij tsuaj, nws mam li maj mam xauj kiag hauv tauv qab khaub na, ntuj, cas muaj ib lub phuaj no ntaus ntses nce toj tab tom nquam nce toj los. Cas tauv khaub los ze zuj zus rau lub nkoj, ua zaum no ntshe nws yuav pom kuv li lauj. Nws thiaj maj mam muab nws lub taub hau tso qis qis rau hauv, cia nws lub qhov ntswg thiab lub qhov ncauj tawm kom txhob nqos dej txhob ua pa xwb, cia li tsa hlo tus duav nquam nkoj tsa siab siab. Teeb xav zoj hais tias zaum no ntshe nws pom kuv lawm los yog ua li cas, cas nws ua zoo saib no, ciav yog muab tus duav nquam phuaj ntawd los nyom tauv khaub ntawd kom tsis txhob los tsoo rau nws lub nkoj xwb, ua rau tauv khaub uas Teeb puv nrog los ntawd ntab yuas rov rau tom plawv. Ces Teeb thiaj zoo siab hais tias yog nws nquam, nws muab tauv khaub xyeeb kom txhob tsoo nws lub nkoj xwb. Teeb thiaj nrog tauv khaub ntawd los los, ces thaum nws tau tauv khaub ntawd nws txoj sia thiaj loj vim tias nws tshaib tshaib plab, tsis muaj dab tsi nyob hauv lub plab. Ces muaj tauv khaub ntawd nws thiaj dim. Ces nws los los cas nws hnov zoo nkaus li uas dej nrov nrov li uas muaj nram hauv ntej. Nws paub hais tias muaj dej yuav tsaws tsag, nws mam li ntsia ob sab cas hav zoov lawm xwb, ntsa zeb hav zoov lawm xwb. Nws paub lawm hais tias no nws nrog tauv khaub ntawd los lawm deb, tsis muaj zos lawm, yog hav xyoob hav ntoo hav zoov nuj txeeg lawm xwb. Nws hnov dej tsaws tsag tsis deb ntawd nrad, nws paub kiag lawm hais tias qhov no nrad muaj dej tsaws tsag lawm, nws thiaj li tso tauv khaub cia, nws thiaj li ua luam dej tawm rau tim ntug. Nws mus so so txaus, nws thiaj li xav xav seb yuav mus li cas. Nws thiaj xav hais tias ntshe yuav mus rau sab hnub poob xwb, nws thiaj li maj mam mus. Nws tshaib tshaib plab, tsis muaj dab tsi nyob hauv lub plab li, qaug zog qaug zis, tsis muaj ib yam dab tsi, ib rab riam tsis muaj, ib lub ntais tsis muaj. Ces nws thiaj li xav lawm hais tias yam uas noj tau ces noj kom muaj zog xwb. Nws nco ntsoov hais tias yam iab txhob noj tsam tuag, yam qaub txhob noj tsam tshaib plab heev heev, tsis muaj zog lub zog tag. yam noj tau ces nws noj tag huv, ces nws tshaib plab nws los los ces los tau ib hnub ib hmos, ces nws los tshwm rau lawv ib daim teb nplej. Ces nws zoo siab zoj hais tias, ua, zaum no tshwm rau ib daim teb nplej lawm. Thaum ntawd cov nplej tab tom siav, tab tom siav zom zaws, hnab nplej ncees ko xwb. Ces nws zoo siab kiag hais tias, kuv yuav mus yos hauv lawv daim teb nplej saib puas muaj dib noj tua siav kuv thiaj muaj zog mus. Ces nws tab tom los txog ntua ntawm ntug teb, nws tab tom yuav tawm rau hauv teb, nws hnov tham luj loo. Nws ua zoo mloog zoo zoo ua cas tham luj loo, nws thiaj li maj mam xauj na has, muaj plaub tug neeg, ob tug poj niam ob tug txiv neej, tab tom ua teb rau nram qab ca, tuaj luaj tej nyuag nroj qho ntsia tej qab ca. Ces nws thiaj xav lawm hais tias nws yuav tawm mus es mus thov mov noj. Nws ho xav los hais tias xyov puas tseem yog Hmoob Nyab Laj los yog yus tog tsis paub, txhob raws nyob tsam rov qab tau mus nyob rau qub chaw, ces zaum no ntshe caj dab tu. Yog li ntawd nws thiaj xav lawm hais tias nws yuav maj mam nkag mus tau tom lub tsev teb seb puas muaj dab tsi, nws yuav mus nrhiav noj nws thiaj muaj zog. Nws thiaj li maj mam ua taug cua nab, ua cua nab nkag raws ib yav cav los mus twm rau ntawm lub tsev teb. Nws thiaj pom ib lub kawm dai rau ntawd. Nws pom, maj mam mus xauj cas pom ib pob mov qhwv nplooj tsawb nyob rau hauv lub qab kawg. Nws xav zoj hais tias nws mus muab tau pob mov, nws xav zoj hais tias sim neej no tsis tau ua dua tub sab, es zaum no es yus ho yuav ua tub sab. Nws thiaj xav zoj tias cia nws thov lub ntuj lub teb tso. Nws thiaj thov lub ntuj hais tias thov tej niam tej txiv, thov lub ntuj zam txim tus tswv teb chaws zam txim rau nws. Nws yeej tsis tau ua tub sab, zaum no nws tshaib tshaib plab es nws thov kom txhob npam txhob khaus nws, nws thov muaj ib qho mov noj. Nws thov nuv lub ntuj lub teb tag nrho li no, nws thiaj mam li ncav tes mus muab tau pob mov los, yog ib pob mov txua qhwv nplooj tsawb, tsw nplooj tsawb ntxiag, tuag ntxiag, pob mov txua dawb paug. Nws thiaj muab noj tsuag tsuag. Nws xav zoj tias seb puas muaj dab tsi ntxuag, nws thiaj xauj kiag hauv qab kawg cas muaj ib yav qhiav thiab ib pob ntsev. Nws thiaj coj los ntsw ntsev noj ntxuag mov tsuag tsuag, noj tag nrho li yuav luag li ib nrab, nws thiaj muab kauv zoo zoo rov qab tso rau hauv qab kawg. Nws ntsia dheev rau tim kaum tsev cas pom ib rab riam ntxim li lawv yuav tsis siv lawm. Nws thiaj li muab kiag tau rab riam ntawd, ces nws thiaj li maj mam ua cua nab taug yav cav ntawd rov qab los mus txog rau tim ntug teb. Nws thiaj li xav zoj hais tias zaum no kuv lub plab tsau lawm, kuv yuav rau siab ntso mus. Nws thiaj li rau rau siab los, nws los los tau ib hnub tsaus ntuj, nws paub hais tias zaum no nws los poob rau ib lub hav zoov nuj txeeg loj li loj lawm tiag tiag. Ntuj teb ntsiag to, tsis pom ib yam dab tsi, tsaus ntuj nyo lawm, ntxoov hnub hnub tiaj lias puag tim ub lawm, nws ib leeg xwb. Nws thiaj li xav zoj hais tias cheem, tseem pom kev li no, nws ib lub teeb los tsis muaj, nws yuav tsum nrhiav chaw pw ua ntej thaum tseem pom kev. Nws thiaj li los pom ib lub qab zeb qhuav qhuav, nws thiaj li los lob taws tsuag tsuag, kav theej mas kav theej ua nreeg hnyo xwb. Nws thiaj li muab riam mus tho tau ob peb lub plawv kav theej, nws los lob kiag tau ib tsuag taws tso rau hauv qab zeb. Nws tsis muaj hluav taws los nws txawj ua hluav taws, nws thiaj mus no nrhiav kiag tau ob tug ceg ntoo qhuav qhuav coj los tshiav ua hluav taws. Maj mam tshiav maj mam ncho pa maj mam ncho pa, nws thiaj li ciaj ua hluav taws. Nws thiaj li los rauv taws lub ntuj tu siav nrho tsaus nti kiag. Thaum nws rauv taws ciaj kiag ces tsis pom kev, tsaus ntuj kiag lawm. Ces nws thiaj li, rau qhov kuv hais ceev tsawv na, kuv tsis xav hais phaj plaub lawm, kuv yuav muab hais kom txog seb tau li cas na. Ces nws thiaj li los rauv taws nte taws txhiab nws ib ce sov, Nws thiaj li muab cov plawv kav theej ciaj ncaig lawm ces nws muab cov kav theej coj los pov rau kom siav tso, nws noj tso yuav pw. Ces cas nws muab pov kiag rau hauv tsw ntxiag xwb ua cas nws txawm hnov ib lub suab koov kaim quaj deb puag tim roob tuaj. Ces cas ua ze zus los ob lub suab, ze zus peb plaub lub suab ces ya cas los ze zus ua kig kuag rau, ze zuj zus rau nws. Nws xav zoj lawm hais tias ntshe yog nws ua ib yam dab tsi txhaum lawm los yog ua cas, nws thiaj xav zoj hais tias ntshe yog nws ci cov plawv ntawd es ntshe lawv tsis haum rau lawv lawm, nws thiaj muab cov plawv kav theej thau ntuj thau teb los lub suab ntawd yeej tsis ntsiag li ntag. Ua cuag dab tsi no ua nplooj qhua mas zeeg tshaws los rau nws xwb. Teeb xav zoj yuav ua li cas, ces nws thiaj xav zoj txog nws txiv zaj khawv koob thaum ub qhia rau nws hais tias yog yus mus yos hav zoov muaj dab tsi ces yuav tau ua zaj khawv koob. Nws thiaj li xuas zog muaj ib txoj hmab, nws muab khi tsuag tsuag, ke khi ke hais nws zaj khawv koob ua ob peb lub pob caus, nws khi tag nrho zaj khawv koob xoos nkaus, nws thiaj li muab tib cuam mus rau ntawm qhov nrov ua vig ua voog es ua nplooj xyoob nplooj ntoos zeeg tshaws ntawd, ua nws lub suab ntawd ntsiag zog cua tus kiag cua tsis nplawm lawm. Ces cov koos kaim ntawd quaj lub suab deb zus deb zus deb zus ces thiaj ntsiag to ib hmo. Ces nws thiaj li muab cov plawv ntawd noj, lam noj pw ib hmo kaj ntug ces nws thiaj rov mus dua. Nws los tau peb hnub ntau, ces nws thiaj los tshwm rau ib qho txwv yeem. Ces cas nws hnov ib lub suab, nws hnov cov suab dev tom qaib qua nyuam yaus qw cuag dab tsi. Ces nws xav zoj tias, Ua, ntshe zaum no kuv los tshwm rau kuv tog lawm los yog tseem yog tog tom Nyab Laj. Nws thiaj li xav zoj hais tias cia nws nres mloog. Cas thaum nws xav zoj li ntawd xwb, ua cas muaj ib lub nyuag hoom kaj tsawb ya tuaj yuj kiag ib lwm tag nrho lem loo rov lawm. Nws xav zoj, Ub, zaum no yog kuv tog lawm tiag lauj. Nws tsa tes nuv kiag lub ntuj ua Yawm Saub tsaug tag nrho. Hnub ntawd yog thaum sawv ntxov ntawd, yuav kaj ntug ntawd ib tug tsov los muab lawv ib tug npua, lub zos ntawd ib tug npua tom, yog li lawv thiaj caws ib rab phom rau ntawm, muab tus npua ntawd noj tag. Ib ya tshuav ib ya, lawv thiaj muab tus npua ntawd tso rau ntawm txoj kab zais zoo rau ntawd, lawv caws ib rab phom rau ntawd. Teeb tsis paub, Teeb xav hais tias rau rau siab taug txoj kab nyuj no, rab kab qub ke no mus kom tshwm rau tim lawv zos, tso nws mam los thov mov noj. Nws xav li no, nws rau rau siab los, cas los los hnov nrov tib teg phom ua nws vau hlo rau ntawd. Nws vau hlo rau ntawd ces nws xav zoj xuas tsuag tsuag cas tsis raug qhov twg thiab zoo nkaus li tsis mob qhov twg. Ces nws thiaj xav zoj hais tias ua cas hnov phom nrov, nws thiaj li sawv ob zaug ob zaug sawv tsis tau. Cas nws hnov sov so ntawm nws tav, Teeb thiaj cev loo tes xuas ua cas yog ntshav nplaum ntxias, muab saib kiag ntshav liab ploog xwb. Ces nws ib ce cia li tsaug kiag, nws quaj hu quaj hu tias, Leej twg pab kuv, leej twg thov pab kuv, lawv pab kuv. Ces Teeb hu los tsis muaj neeg pab, ces nws xav lawm hais tias, Ua, zaum no kuv txawm yuav tuag tiag tiag los ua cas, es kuv txawm yuav los mus tsis pom kuv poj niam me nyuam los ua cas. Ces nws xav li no, ces zoo nkaus nws nkees nkees, ces nws zoo nkaus nws lub qhov muag tawv tawv, lub qhov muag rua tsis taus li lawm, ces nws ib ce tsaug tsaug, ces nws cia li zoo nkaus nws cia li tsaug zog kiag. Nws lub hlwb tseem xav tau los nws ib ce tsaug, nws tsis hnov hlo li lawm. Ces nws cia li vau rau ntawd, nws sawv tsis tau lawm. Ces qhov no ho los mus txais rau ntawm Teeb tsev neeg. Muaj ib hnub ces hais txog ntawm Teeb tus niam yau, nws niaj hnub mus ua teb, nws thiab thaum ntawd nws twb tham tau ib tug hluas nraug. Nws hais tias, nws hais rau nws tus hluas nraug hais tias, Tab thaum Teeb niam loj yuav txiv lawm ces Teeb niam loj hais tias kom Kaj Tsib nrhiav ib tug es hluas hluas no tsis txhob nyob, txhob ruam ruam, txhob tos tos Teeb, tej zaum Teeb txha twb qob tag lawm. Niam loj ces cem li ntawd. Ces nws niam, Yaj niam thiab Yaj txiv hais tias, Me Yaj, neb ob niam tub txom txom nyem es Kaj Tsib nrhiav no neej os mog. Ces Yaj tham tau ib tug hluas nraug no, nws hu ua, lub npe hu ua Pov no. Nkawd pais lov ntsuag, nkawd mus tiv nag ib hnub, ces los txog ces Yaj cia li mob mob, Yaj cia li mob mob, cia li ua npaws los hloov khaub ncaws tag, cia li mob mob nws ib ce, ib ce xob vog xob vog xwb. Ces nws thiaj li xav zoj lawm hais tias ntshe yog nws mus tiv nag ib hnub no es ntshe nws yuav ua npaws los yog ua li cas. Ces nws thiaj li mus hloov khaub ncaws tag, nws thiaj hais rau nws tus me tub hais tias, Me Siab, mob mob niam ib ce es niam yuav mus pw, es koj rhaub qho dej kom npau npau es nqa los rau niam haus. Nws thiaj mus rub pam kauv taub hau, nws thiaj mus pw lawm. Ces Siab thiab nws tus me tub thiaj rhaub tau dej thiaj nqa los rau nws haus. Ces thiaj los tsa tsa nws hais tias, Niam, niam, kuv rhaub tau dej lawm es koj sawv los haus es seb koj tus mob puas zoo me ntsis. Ces nws hais tias, Me Siab, koj mus nram niam tais lawv, koj mus hais seb niam tais puas muaj tshuaj npaws, muaj no koj mus thov ob lub nqa los rau kuv noj, zoo nkaus kuv yuav ua npaws mob mob kuv ib ce no no kuv kawg. Yog li ntawd nws tus me tub hu ua Siab no thiaj li khiav khiav mus thawb kiag qhov rooj thiaj li hais tias, Niam tais, kuv tuaj thov koj ob lub tshuaj npaws mus rau kuv niam noj. Kuv niam pais tiv nag ib hnub no, kuv niam no no, kuv niam yuav kom kuv tuaj thov tshuaj npaws no seb koj puas muaj tshuaj npaws. Niam tais mus tshawb tshawb tag, niam tais hais tias tsis muaj thiab. Nws thiaj rov los txog, nws hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv twb mus thov niam tais tsis muaj thiab no. Ces Yaj thiaj li no no, ces tag kis kaj ntug ces Yaj tus nus hu ua Vaj no txawm tuaj hais rau nws tus me tub hais tias, Siab, mus wb pais nuv ntses, hnub no wb tsis kawm ntawv lawm ces wb pais nuv ntses. Ces Siab hais tias, Ntshe kuv tsis mus, kuv niam tsis xis nyob, kuv tsis mus. Vaj hais tias, Pom tas kuv niam twb tuaj saib tag lawm, kuv niam hais tias nws no twb tsis kub lawm thiab no, txhob txhawj mas, twb muaj kuv niam thiab kuv txiv lawv. Yog tias nws mob los ib chim kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam tuaj xyuas. Es mus koj nrog kuv wb mus nuv ntses. Yog li Yaj tus me tub Siab thiaj nrog Yaj tus nus hu ua nws dab laug Vaj mus nuv ntses lawm. No nkawd pais nuv ib hnub ntses yuav tav su dua nkawd los txog, ua cas me Siab los thawb kiag qhov rooj, qaib npauj cub tshau txias to, tsis pom, nws mus nrhiav kiag nws niam tsis pom qhov twg. Nws nqa tau cov ntses los nws tshwm plaws hauv tsev xwb. Qaib coob coob, nws lawv qaib tawm nraum zoov tag, nws hu nqees daws rau tom txaj tias, Kuv niam, koj sim saib hnub no kuv mus nuv tau ntses ntau kawg tiag. Nws mus xyuas zoj, ua cas tsis hnov nws niam teb, mus xyuas zoj saum txaj tsis pom nws niam lawm. Thaum ntawd no no Yaj tshav ntuj tuaj, ntuj nag tu lawm, nraum zoov av qhuav lawm, nws thiaj xav lawm hais tias no no nws yuav tawm mus nte tshav ntuj. Cas mus txog nraum zoov nws cia tsaus muag, nws cia li los tsis tau tsev lawm. Ces nws tus me tub los nrhiav nws ncig lees tsis pom, mus nrhiav nram niam tais thiab yawm txiv los lawv hais tias tsis pom. Es niam tais ne? Yawm txiv teb hais tias koj niam tais mus de zaub tom teb lawm. Me Siab hais tias yog li tsis pom kuv niam lawm, ntshe kuv niam nrog niam tais mus tom teb lawm pob. Yawm txiv teb hais tias twb hnov hais tias koj niam tsis xis nyob no ne. Siab hais tias hais li ntawd tiag, kuv niam tsis xis nyob tiag, tab sis tsis pom kuv niam pem tsev lawm ne. Yawm txiv hais tias koj niam tsis nrog niam tais mus na, kuv ntsia ntsoov niam tais mus ib leeg xwb. Yog li ntawd me Siab thiaj li khiav khiav rov qab los tsev. Nws yawm txiv hais tias koj tsij mus nrhiav, tej zaum koj niam mus tom sub tsuag lawm xwb, mus plob hav zoov lawm xwb. Me Siab thiaj li los xam kiag ntawm ntug zos ib ncig fab ntawd tsis pom nws niam, nws thiaj ua zaim muag ntsia zoo nkaus tom tog tsev, zoo nkaus li ib tug neeg pw khaub hlab liab vog, nws mam ntsia zoj ua cas yog nws niam. Nws niam hlab si liab vog pw no ntawm tog tsev ziab tshav ntuj, nws thiaj li mus qawm nkaus, nws thiaj tias, Niam, yog koj sav es koj tuaj dab tsi no? Nws thiaj li maj mam hais lus puag tom qa tuaj hais tias, Me Siab, ntshe zaum no kuv yuav tso koj tseg os, koj tsis paub tias niam twb yuav tuag es kuv tuaj zaum no kuv cia tsaus muag kuv tsis pom kev, kuv lub qhov muag tsis pom kev, kuv sawv tsis tau mus tsev lawm. Ces nws nqa los nqa tsis tau nws niam, yog li nws thiaj khiav khiav mus no rau nram yawm txiv, nws thiaj tias, Yawm txiv, kuv pom kuv niam vau rau tom tog tsev, kuv niam sawv tsis tau lawm. Kuv niam hais tias ntshe kuv niam yuav tuag no, es nej mus pab kuv niam. Ces yawm txiv thooj txhij tso plhuav cov ntses tseg tsis tseev, ces thiaj li tuaj mus txog ntua, nws tuaj mus txog ntua nws tus me ntxhais ntsej muag daj tag, di ncauj dub tag, lub qhov muag qhuav tag, ntsej muag mas no ntshau tag, ua ntsej muag them xes tag, nws thiaj xav zoj hais tias, nws thiaj no Yaj txiv thiaj los muab Yaj qawm nkaus li thaum nws tseem me me es yog nws tus me ntxhais, thiab hais cem hais tias, Niag tsov tom pog laus ntawd tus me nyuam mob hnyav npaum li no es tseem khiav mus tom teb thiab es twb tsis qhia kuv thiab. Ces Yaj thiaj li hais yau yau puag hauv lub qa tuaj hais tias, Txiv, txhob txhawj, nyaj kuv yuav zoo xwb. Nws txiv thiaj hais tias, Koj di ncauj twb dub tag, ntsej muag twb them xes tag li no es koj tseem hais tias tsis ntshai. Nws thiaj li nthe tawg ntho nws tus me tub uas hu ua Vaj no lawv nws qab tuaj xyuas seb siab qw ua luaj li, siab quaj laug lawm li, yog nws tus muam ua li cas. Nws txiv thiaj hais rau tias, Cia li koj khiav loo cia li mus hu cov zos hauv zos no seb leej twg nyob coj kom tuaj pab coj ua li no Yaj mus hoo maum. Ces lub tsev hoo maum Looj Ceeb ntawd nyob tsis deb tim ntug zos, lub dawb paug rau sab tid. Thiaj li Yaj dab laug mus, Vaj mus hu kiag ib pliag thiaj tuaj li peb plaub tug txiv neej thiaj tuaj muab Yaj kwv coj mus hoo maum. Mus txog tim hoo maum, lawv thiaj li muab nws tu, lawv thiaj li hais rau nws hais tias, Zoo qhov lawv coj koj tuaj ncav, yog tsis ncav mas tej zaum koj yeej mob hnyav heev li. Yaj thiaj mus pw rau tim hoo maum. Los Yaj mus pw rau tim hoo maum rau lawv kho, ces Yaj txiv hais tias, Me Yaj, koj yuav tsum pw ob peb hmo daim dej kom koj zoo es koj txhob txhawj, zaum no coj tuaj txog hoo maum lawm ces koj txhob txhawj, koj yeej yuav zoo xwb. Ces no nws siab zov nws, lawv rov los tsev lawm. Teeb pw rau ib chav tsev ntsiag to. Hnub ntawd nws hnov tsis tsawv los, nws nyob, nws ntsia rau saud cas lub ru tsev dawb paug muaj ib lub paj teeb ci ntsa iab tuaj rau nws lub tsev ntsiag to. Nws xav hais tias nws tuag lawm es ntshe yog hauv nruab dab lawm. Ces nws rua qhov muag los xam xam, zoo nkaus li nws lub qhov muag tsis tshua pom kev. Nws txhais tes ib co tso, nws yuav mos nws lub qhov muag seb ntshe yog nws tuag lawm los rau nruab dab lawm los yog ua li cas. Ces nws thiaj li ntsia mus ntsia los, ua cas pom ib tug poj niam hnav ib ce ris tsho dawb paug. Ces nws xav lawm hais tias yog nws tuag lawm es cov neeg nruab yeeb thiaj hnav ris tsho dawb ne los ua cas ib sim neej nws tsis tau pom ib tug hnav ib ce ris tsho dawb paug li ntawd. Ces tus ntxhais ntawd los zaum ntawm nws ib sab thiaj li hais tias, Koj hnov lawm los? Ces Teeb lem mus, Teeb hais tias, Koj yog leej twg? Ces nws hais tias, Kuv yog Yiv, kuv yog tus saib mob nyob rau hauv hoob no saib koj. Koj hnov lawm puas yog? Teeb ib nyuag ncaws hau, ces, Koj lub npe hu li cas? Ces Teeb hais tias, Kuv... Ces nws sawv tsees mus muab kiag phau ntawv los. Koj lub npe hu li cas? Teeb hais tias, Kuv lub npe hu ua Teeb xeem Vaj. Ces, Koj lub npe hu ua Teeb xeem Vaj puas yog? Koj chaw nyob ne? Teeb hais tias Teeb tsis paub. Teeb hais tias, nws hais tias, kuv hais koj na, kuv hais koj lub chaw nyob na, koj lub chaw nyob yog li cas? Teeb hais tias, puag thaum ub kuv nyob lub zos Paj Kha, tab sis peb khiav los rau Moos Mauj tau 10 xyoo dhau los no, kuv raug Nyab Laj ntes lawm, ces kuv yeej tsis paub chaw nyob, kuv yeej tsis muaj chaw nyob. Ces Yiv thiaj tias, au, yog li ntawd puas yog? Ces Teeb hais tias, ua cas kuv ho los nyob tau qhov ntawm no, es leej twg coj kuv tuaj? Ces Yiv teb hais tias, qhov koj kuv tsis paub thiab os, tos kuv mus noog lawv kuv mam li qhia koj nawb. Nws tawm plaws lawm. Teeb xav zoj hais tias yog nws tuag lawm los yog nws ciaj, nws nco hais tias zoo nkaus phom nrov es nws twb vau lawm es nws twb tsis hnov lawm no, es ua cas nws ho nyob rau ntawm no. Ces Yiv mus ib pliag coj kiag tau ib tug txiv neej hnav ib lub tsho dawb paug txij nkaus nram hauv caug, ho muaj ib txoj hlua nploog mob nyob ntawm caj dab los txog ntua. Ces txawm hais tias, koj hnov lawm puas yog? Teeb yaws hau tias yog. Ces nws hais tias, kuv yog dau tawj Thaiv na. Nws los qhia nws tus kheej li ntawd rau Teeb, ces hais tias, koj hnov lawm no ces no koj xav nrog kuv tham no los? Teeb yaws hau, ces Teeb hais tias, xav nrog koj tham. Ces Yiv hais tias, nws hais tias nws xav paub tias cas nws ho nyob tau ntawd li cas no na. Ces dau tawj Thaiv thiaj hais tias, koj raug phom, muaj ib tug, tos kuv saib tso. Nws muab kiag txais kiag phau ntawv ntawm Yiv xub ntiag los saib kiag, tus koj coj koj tuaj ntawm no hu ua Txooj Thoob no na, koj raug phom nyob rau lub zos Paj Doos, es nws coj koj tuaj tha na. Yog hais tias coj koj tuaj tsis tha ces tej zaum koj yeej xav tau lawm hais tias nws, rau qhov nws xub hais rau dau tawj Thaiv hais tias, kuv xav tias ntshe kuv tuag lawm no. Ces dau tawj Thaiv thiaj hais tias, koj tsis tau tuag, yog lawv coj koj tuaj tha os, yog coj koj tuaj qeeb zog ces koj yeej tuag lawm li koj xav ntag os. Tab sis zoo siab, los npuaj npuaj Teeb xwb pwg tias zoo siab koj xeev los lawm thiab koj tsis tuag. Koj xav paub no ces no yog tus coj koj tuaj ntawd yog Txooj Thoob coj koj lub zos Paj Doo tuaj rau ntawm no, ntawm tsev kho mob nyob rau ntawm Looj Ceeb. Ces Teeb zoo siab, Teeb tias, puas yog Looj Ceeb tiag? Ces nws hais tias yog. Ces dau tawj Thaiv thiaj tias, koj xeev los lawm no qhia saib. Ces dau tawj Thaiv thiaj li qhia koj tus kheej rau kuv saib no ces Teeb thiaj hais tias, kuv yog Teeb. Dau tawj Thaiv muab kiag phau ntawv los saib kiag, koj yog Teeb xeem Vaj puas yog? Yog. Koj chaw nyob ne, hais tias koj tsis muaj chaw nyob no ne puas yog? Ces Teeb tias yog. Ua koj poj niam me nyuam koj kwv koj tij ne? Teeb thiaj hais tias, tau 10 xyoo dhau los lawm, kuv khiav lub zos Paj Kha los poob rau lub zos Moos Mauj. Tab thaum ntawd Nyab Laj muab kuv ntes, lawv thauj kuv poj niam me nyuam los rau Looj Ceeb lawm. Ces Nyab Laj muab kuv ntes, kuv mus nyob tsis tau 10 lub xyoo no, kuv dim los kuv thiaj li los ces kuv tsis paub tias lub zos ntawd yog zos Paj Doos li neb hais. Kuv taug ib txoj kab nyuj los phom nrov ib teg ces kuv tsis hnov li lawm xwb. Ces tos kuv tsim los kuv nyob no xwb. Ces dau tawj Thaiv hais tias yog lawm, yog li ntawd no ces no koj tsis muaj chaw nyob tiag, ua koj poj niam hu li cas? Ces Teeb hais tias, koj hais no koj hais niam hlob los hais niam yau na? Ces dau tawj Thaiv thiaj hais tias, au, es koj muaj ob tug poj niam los? Teeb hais tias yog. Hais niam hlob ua ntej tso. Niam hlob hu ua Npib, xeem Vwj, niam yau hu ua Yaj, xeem Lis. Niam hlob muaj plaub tug me nyuam, hauv niam yau ne, niam yau muaj ib tug. Dau tawj Thaiv hais tso dag ntsuav hais tias, yog li ntawd ntxim koj niam yau tseem hluas lawm yom? No rau Teeb. Ces dau tawj Thaiv thiaj hais tias, yog ua li cas koj ho poob li no? Teeb thiaj piav hais tias Teeb mus raug txim, Nyab Laj muab Teeb ntes tau, muab Teeb coj mus kaw rau puag Nyab Laj teb Viaj Nam teb chaws lawm, rau lub zos hu ua Khab Khais no. Lawv muaj tub rog Mes Kas tsav dav hlau tuaj poob rau tom Nyab Laj teb, lawv tuaj tso tub rog tsav dav hlau Mes Kas, lawv tuaj tsoo khaib tawg tag nws thiaj no dim. Ces Daus Tawj Thaiv xoom cais xav mloog Teeb zaj no, Daus Tawj Thaiv thiaj rub kiag ib lub tog los zaum nrog Teeb tham, Teeb piav mus ntxiv. Ces Daus Tawj Thaiv thiaj li hais tias, txhob txhawj, koj twb xeev los lawm, koj twb yeej yuav zoo. Ces koj yog li ntawd ces Daus Tawj Thaiv thiaj tig hlo los rau Yeev hais tias, nej saib tus neeg no na, tus neeg no nws tsis muaj txheeb muaj ze li os, nej saib nws kom zoo nawb. Daus Tawj Thaiv hais li no tag nws tawm plaws lawm. Ces Teeb thiaj li pw ntawd. Tag kis nws nyob lub tsev ntuj ib chav tsev ntsiag moo to, tsis muaj ib tug neeg nyob qhov twg. Ces lawv tawm tag ces nws tsaug zog hlias. Tag kis cas muaj kiag peb tug hluas Hmoob txawm los hais rau nws hais tias, koj zoo me ntsis lawm, peb yuav muab koj tshem tawm mus nyob rau no sab nraud nawb. Hais no rau Teeb, ces Teeb ncaws hau. Peb tug hluas ntawd thiaj muab nws nqa hlo pw rau lub txaj ntaub, muab nws laub kiag tawm plaws los rau sab nraum no. Cas nws mam ntsia ua cas neeg tuaj zov mob coob coob, qw vij vaj cuag dab tsi xwb. Ces muab nws coj mus tso puas kiag rau ntawm ib sab qhov rooj. Ces nws maj mam ntsia ib tug zuj zus saib nws puas paub neeg. Ces nws ntsia tsis muaj ib tug nws yuav paub li, nws tu tu siab, ces nws qi muag. Ces nws tu tu siab ces nws cov ob lub kua muag los ntawm ob ces kaum muag ntws nto rau ntawm pob ntseg, muaj ib tug pw ib sab ntawd. Ces nws ntsia ntsia, nws xav hais tias tus kwv tij ntawd tab tom muaj kev tu siab. Nws thiaj li hais tias, nws thiaj hais tias, puas yog, nws thiaj co co tes rau hais tias, npawg, npawg. Teeb rua hmo log thiaj hais tias, puas yog koj tu tu siab koj thiaj quaj quaj? Teeb ncaws hau tias yog. Ces nws thiaj hais tias, yog li ntawd koj ib yam li kuv thiab ntag. Ces Teeb ho nug nws tias, es koj tsis muaj kwv tij thiab los? Kuv twb tuaj tau rau lub xyoo no, kuv tuaj lub zos Naj Hiab tuaj. Kuv twb tuaj tau rau lub xyoo no, kuv twb tsis tau mus tsev li. Kuv tsev neeg nyob deb deb, twb tsis muaj neeg tuaj xyuas kuv ib yam li koj thiab. Koj ne, koj ho nyob lub zos twg tuaj? Teeb thiaj hais tias, kuv tsis muaj zos nyob, Nyab Laj ntes kuv mus tau 10 lub xyoo no, kuv mam khiav tom Nyab Laj los xwb. Kuv poj niam me nyuam thaum ub lawv muab thauj rau Moos Cab tag lawm, kuv tsis paub hais tias lawv nyob rau qhov twg, kuv tsis paub. Ces nws thiaj tias, yog li ntawd koj tseem txom nyem tshaj kuv thiab. Ces nws thiaj li xoom cai Teeb cov lus thiaj tias, yog no koj puas kam piav rau kuv seb Nyab Laj muab koj ntes yog li cas? Teeb maj mam piav rau nws tag ces nws thiaj li plhws plhws Teeb hais tias, npawg, koj txom nyem tiag tiag, muaj txoj hmoo koj thiaj li rov qab dim los txog, tsis muaj txoj hmoo es yog lawv txhob tuaj tso tub rog Mes Kas ces ntshe koj twb tsis dim. Teeb ncaws hau tias yog. Teeb nyob tau ob hnub zoo nkaus Teeb sawv tau me ntsis, nws maj mam tshoom nws lub cev los rau lub hauv ncoo, cas nws pom ib tug hluas tawm ntawm qhov rooj los kiag ntawm nws kaj taw los rau tod, cas nws ntsia tus ntawd muaj zoo ntsis zoo li nws dab laug Vaj, nws thiaj li hu co tes, tab sis los mus lub muag txi dhau dua tom ib hoob lawm, tsis ntsia nws. Nws thiaj li xav lawm tias, ab, tus ntawd cas zoo nkaus li dab laug Vaj tiag ne, kuv yeej nco tau tias zoo li kuv dab laug Vaj tiag. Nws thiaj nyob twj ywm seb tus hluas ntawd puas rov qab tawm los. Nws nyob nyob tos tus hluas ntawd tawm plaws nrawm nroos los ho muaj ib tug me nyuam tub nqa ib lub npis loos nqa ib lub taub dej rau ntawm xub ntiag, tawm plaws hlawv nws qab los nws xav zoj tus ntawd cas zoo nkaus li dab laug Vaj tiag, los yuav luag dhau nws, ncaj zog nws taw, ntawm nws taw txaj yuav luag dhau, nws thiaj hu hais tias, Vaj! Nws hu li no, nws nres nrheev, nws tig hlo tuaj, Koj hu kuv los? Teeb hais tias, Yog. Koj puas yog hu ua Vaj? Kuv yog los mas. Yog li Teeb thiaj co tes hais tias, Los no, los no. Ces hais tias, Kuv yog koj yawm yij na, koj puas muaj ib tug muam hu ua Yaj no? Nws hais tias, Kuv muaj mas, kuv muaj ib tug muam hu li mas. Yog li ntawd kuv yog koj yawm yij Teeb. Ces Vaj ntsia ntsia Vaj hais tias, Kuv yawm yij Teeb, luag teb luag chaw twb yeej hais tias kuv yawm yij Teeb tuag lawm no na. Ces Teeb hais tias, Kuv tsis tuag, yog Nyab Laj txhom tau kuv lawm xwb. Es koj tus muam ne ua twg lawm? No ces nws ntsia ib tug nyuam tub nyob nres rau ntawm nws taw txaj tom ntej, ces nws tias, Es koj yog Teeb tiag tiag los? Kuv yog Teeb tiag tiag, Nyab Laj muab kuv ntes tau lawm xwb es nim no kuv raug mob, lawv thiaj coj kuv tuaj kho rau ntawm no. Ces nws thiaj li co tes hais tias, Siab! No ces Teeb hnov kiag lub suab npe hais tias Siab no, ces nws xav zoj hais tias lub npe hu ua Siab no yog nws tus tub, ces nws thiaj ntsia dheev mus rau tus nyuam tub tab tom sawv tod, cas tus me zoo nraug ntxiag cev yiag qais siab ntshua, ces ncoj teg tias, Los tom no! Ces los txog ces Siab los zuj zus los txog ntawm taw txaj, ces Vaj hais rau Siab tias, Hais tias tus ntawd yog koj txiv no na, tus ntawd yog Yij Teeb es yog koj txiv no na. No ces nws txaj txaj muag, nws ntsia ntsia xwb, nws tias, Tsis yog, kuv tsis tau pom dua nws thiab lawv hais tias kuv txiv tuag lawm no, nws tsis yog kuv txiv. Ces Teeb hais tias, Dab laug Vaj, koj yog kuv dab laug tiag tiag los tsis yuam kev los? Yog los mas, yog koj hais txog Yaj ces yog kuv tus muam los mas, thiab kuv ntsia koj zoo nkaus li ntxim koj yog Yij Teeb tiag, koj muaj ib tsos zoo li ntawd tsis tsawv thiab. Ces Teeb lub kua muag ntws nto, ces Teeb hais tias, Yog li tus sawv ntawm koj ib sab hu ua Siab no los? Yog, yog Yaj tus tub. Ces yog li kuv tus me tub os. Ces Teeb ncav tes kiag los rau, ncav tes kiag los kom nws los, nws txaj txaj muag nws tsis kam. Ces Vaj thiaj muab nws thawb kiag, chua ntiav lub taub dej muab nws thawb kiag mus hais tias, Yog koj txiv tiag hos Siab, nws twb zoo nkaus koj txiv tiag hos. Ces Siab thiaj li hais tias, Es koj yog kuv txiv tiag los? Kuv yog koj txiv tiag. Teeb hais tsis taus lus li, Teeb puag rawv Siab plhws Siab taub hau, Teeb quaj tas zog. Ces thiaj hais tias, Ua koj niam ne? Thiaj hais tias, Kuv niam mob mob. Nws thiaj taws, ces Vaj teb ntua txhav kiag Siab lus tias, No Yaj pw tod, pw tom hoob tod, ua cas ho tuaj pw tod? Ces Siab teb tias, Kuv niam mob mob, nws ua npaws, nws cia li yuav tuag es thiaj coj nws tuaj hoo maum. Ces Teeb thiaj hais tias, Yog li ntawd koj niam tuaj nyob hauv hoo maum no thiab los? Ces yog. Ces Vaj thiaj teb hais tias, Twb yog hnub no lawv hais tias Yaj zoo me ntsis lawm es Yaj yuav tawm hoo nai maum, yuav tso Yaj tawm no, wb thiaj tsis mus kawm ntawv, wb thiaj li yuav tuaj tos Yaj no, wb thiaj li nqa mov tuaj rau Yaj noj ua ntej no. Ces Teeb thiaj hais tias, Yog li ntawd kuv yuav mus xyuas koj niam. Ces tus pw ntawm Teeb ib sab hu ua Xeeb no, es tsa tsa Teeb hais tias, hu Teeb hu ua npawg no thiaj tias, Koj mus tsis tau nawb npawg nawb, koj tseem dai dej thiab lawv tsis pub koj sawv, koj qhov plab lawv phais loj heev li, koj tseem mus tsis tau. Teeb thiaj hais tias, Yog, kuv mus tsis tau. Yog li ntawd neb puas kam, kam no mus hais koj niam puas tau sawv tau, sawv tau no kom nws los xyuas kuv puas tau? Vaj teb hais tias, Nws sawv tau mas, ib chim xwb doctor twb yuav tsa nws los tsev. Vaj thiaj li khiav loo mus, Teeb puag rawv Siab rau hauv xub ntiag. Vaj khiav mus rau, mus ruam nrawm nroos ploj rau hoob tod lawm. Teeb puag rawv Teeb tus me tub Siab rau Teeb xub ntiag. Teeb hais tias, Koj puas kawm ntawv? koj ua dab tsi xwb? Nws teb hais tias, Kuv kawm ntawv, tab sis hnub no kuv yuav tuaj tos kuv niam no kuv thiaj tsis, dab laug Vaj wb thiaj tsis mus kawm ntawv xwb. Thiaj hais tias, Txiv, es koj yog kuv txiv tiag tiag los? Kuv yog koj txiv tiag, tiag tiag li. Twb hais tias kuv txiv tuag lawm no kuv twb tsis ntseeg li. Kuv tsis tau tuag me tub, kuv tseem muaj txoj sia nyob. Vaj mus txog tod, Yaj zaum ntawm ntug txaj. Yaj hais tias, Vaj, tshuav dab tsi koj rov los na? Vaj tsis pom qab yuav teb Yaj li cas. Vaj cia li los sawv, tsis paub yuav hais li cas. Ces Yaj hais tias, Ua cas koj los sawv tus niag ruam ntsuav li na, tshuav dab tsi na ha? Muaj ib tug tod. Vaj taw tus ntiv tes rov qab rau tom qab. Nws hais tias nws yog Yij Teeb, es nws xav kom koj mus xyuas nws, nws tseem puag siab rau tom hoob tod. Yaj hais tias, Ua cas no? Teeb nyob qhov twg? Nyob tod nws hais tias nws yog Yij Teeb na. Puas tiag mas, nws puas yog mas? Yog. Ces Yaj hais tias, Es koj ntsia puas yog mas? Nws yeej muaj ib tsos zoo li tiag, es nws tuaj dab tsi rau tod no? Yog hais tias nws raug mob no lawv tseem dai dej rau nws, nws pw tod, es nws kom, nws los tsis tau kom kuv los hais koj mus xyuas nws no. Ces Yaj xav zoj tias, Ua, puas muaj tiag los dag? Ces Yaj thiaj sawv tsees kaw plaub hau tsuag tsuag, kho thiab khov kho, Yaj thiaj li nrog Vaj mus nrawm nroos. Teeb ntsia ntsoov lub qhov rooj hoob uas yuav tawm los, cas nws tawm plaws ntawm lub qhov rooj. Vaj ntaus thawj hlo, taw tes tias yog tus tod. Nws, Yaj tuaj tom no ntsia cas muaj ib tug txiv neej plaub hau do du, laus tsawv puag rawv nws tus tub rau xub ntiag. Yaj mus ntsia ntsia sawv nws ib sab, Teeb hais tsis taus lus, kua muag teev yees ntsia ntsoov Yaj, lub qhov muag mas nruj nreem rau Yaj cuag yuav dhia. Ces Yaj hais tias, Ua, yog Teeb tiag sav. Ces Yaj hais tias, Teeb, yog koj tiag los, yog tiag los yog dag los yog npau suav? Teeb hais tsis taus lus li, lub siab quaj dhi tawv qhawv, kua muag si laim xwb. Yaj tau tsis tau Yaj lub kua muag, Yaj los ze zog. Yaj nyias quaj nyias, yog neeg tuaj ntsia nplawg ntias tag lub tsev ntawd, tuaj ntsia nplawg ntias. Yog neeg txhob coob ntshe taj Yaj yuav mus qawm lias Teeb es mus sib qawg quaj, tab sis neeg ntsia zom zaws, ces Yaj los Yaj quaj npaum li ntawd, Teeb los Teeb quaj npaum li ntawd. Ces Yaj thiaj hais tias, Es koj ua cas lawm es koj pawv tau 10 lub xyoo no koj ua twg lawm? Teeb thiaj hais tias, Nyab Laj muab kuv txhom tau lawm, es kuv mus raug txim tau 10 lub xyoo no es kuv thiaj dim kuv thiaj khiav los txog no xwb tiag, es kuv raug mob kuv thiaj los pw no kho mob. Yaj thiaj hais quaj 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 quaj, Yaj thiaj tias, Txoj hmoo dab tsi es kuv wb rov qab tau los sib ntsib os Teeb? Ces Teeb thiaj tias, Es niam loj lawv ne, cas lawv tsis tuaj xyuas koj los yog lawv nyob qhov twg, lawv puas nyob zoo? Ces Yaj teb hais tias, Lawv nyob zoo kawg, mus kom niam loj tuaj xyuas kuv thiab, thiab kuv cov me nyuam tuaj xyuas kuv. Ces Teeb puag rawv siab rau xub ntiag ces siab txawm hais tias, Niam loj twb, ces Yaj pom nkaus siab lub qhov ncauj tsis pub siab hais dab tsi ntxiv lawm. Ces Teeb hais tias, Ua cas koj tsis cia nws hais? Niam loj ua cas no, cas koj tsis cia nws hais qhia kuv? Ces Yaj teb nrawm nroos los npog ko siab tsis txhob hais tauj ntxiv. Niam loj nyob zoo kawg, txhob txhawj. Nkawd quaj txaus ces Yaj hais tias, Koj cia rau rau siab noj mov es no kuv mam tuaj tos koj, mam hais kom niam loj lawv tuaj xyuas koj, koj yeej yuav pom niam loj lawv thiab cov me nyuam xwb, txhob txhawj. Yaj hais li ntawd tag ces nkawd quaj txaus, ces Yaj thiaj li hais tias, No, koj txhob txhawj, kuv yuav mus tsev nawb. Ces Daus Tawj twb los hu hais tias kom nws mus es yuav mus tsev, Yaj thiaj nkag rov qab rau tom hoob, Yaj tu tau ib pob khaub ncaws, Yaj los hais rau Teeb hais tias, kuv yuav mus tsev nawb mog, kuv yuav mus tsev. Ces Teeb quaj quaj, Teeb hais tias, ua nej yuav tso kuv tseg ntawm no los? Yaj hais tias, tsis yog, koj kav tsij rau siab noj mov, koj kho kom koj tus mob zoo, kuv mus kuv yuav xa mov tuaj rau koj noj txhua txhua hnub, thiab kuv mam mus hais rau niam loj kom tuaj xyuas koj thiab cov me nyuam kom tuaj xyuas koj. Teeb zoo siab hlo. Yaj los lawm tus me plaub hau ntxhee yees, Teeb xav zoj hais tias, kuv tus niam yau tus me poj niam tsuas yog nws tiav niam zog thiab siab zog lawm xwb, nws tus neeg tseem zoo li qhov qub, lo lus tseem zoo li qhov qub. Yaj los lawm, Teeb lub siab dua rhe. Yog li ntawd Yaj rov los, Teeb thiaj hais tias mus hais rau niam thiab txiv lawv hais tias kuv los txog lawm es kom lawv tuaj xyuas kuv. Yaj thiab Siab thiab Vaj lawv los tsev no, Vaj tso sa ntws mus hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, kuv niam, kuv niam, kuv txiv, Yij Teeb los lawm, Yij Teeb los lawm. Ha, Yij Teeb nyob qhov twg? Los qhov twg? Los pem tsev los? Tsis yog, Yij Teeb los, Yij Teeb nyob tom hoo maum los kho mob rau tod, Yij Teeb los lawm. Vaj txiv teb hais tias, txhob dag li ntawd os, txiv tiag tiag ho. No Siab txiv twb los lawm, Siab txiv twb puag puag siab thiab Yaj nkawd twb quaj quaj pov khawv, peb twb los tsev lawm es Yaj tseem yuav ua mov mus rau noj no no ces Yaj yawm txiv niam thiab txiv thiaj tias, ua, tau 18 lub xyoo no es xav tias ntshe vauv tsis zoo lawm no, vauv twb ho rov los txog ces zoo kawg. Yog li lawv tsev neeg zoo siab tas tus, Yaj thiaj li ua zaub ua mov ntim su mus hais rau nws niam nws txiv, nws zoo siab thiab ho quaj thiab ho luag mus rau txoj kev zoo siab. Yog li Yaj thiaj xa mov mus rau Teeb noj, nws niam thiab nws txiv lawv zoo siab tshaj plaws thiaj li mus xyuas Teeb rau txoj kev zoo siab. Teeb pw tau ib vas thiv ntau, Teeb lub qhov nqaij zoo me ntsis, Teeb zoo lawm tau 10 hnub nkaus ces Teeb thiaj tso Teeb tawm los tsev. Teeb los txog tsev, cas lub tsev dav fo, muaj ib lub txaj loj loj nyob rau sab nrad thaiv zoo zoo. Txawm tias lub tsev zoo khaub khaub hlab los Yaj yeej tu du dais. Ces Teeb los txog ntua, Teeb hais tias, es no niam loj lawv ua twg tag lawm? No nws ntsia kiag sab nrad muaj ib co txaj es tsis yog niam loj lawv tsis nrog neb nyob no lawm los ua cas lub txaj nrad loj loj qhuav qhawv? Ces Yaj thiaj li xav zoj hais tias tsis qhia tam sim no los Teeb yeej yuav paub xwb. Teeb nug niam loj heev tag npaum li ces cia ua siab qhia. Ces Yaj thiaj hais tias, hais rau koj, koj rub lub siab ntev, lub siab loj nawb mog. Niam loj twb mus yuav txiv lawm, niam loj twb muaj ob tug me tub lawm os mog, niam loj twb yuav txiv tau tsib lub xyoo no lawm os. Teeb npau taws vog, Teeb hais tias, niag tsov tom khau ntawd tseem muaj kuv ua txiv nyob es nws tsis siv yuav muab kuv lub taub hau tsuj, kuv yuav nqa phom mus muab ob niag niam txiv ntawd tua pov tseg. Ces Yaj nthe ib suab hais tias, Teeb, koj los txog tsev twb zoo siab tag npaum li ntawd, ua cas nim no koj tseem yuav npau taws dab tsi? Muaj dab tsi mam ua twb zoo siab hais, es koj tsis zoo siab hais tias xyov txoj hmoo dab tsi peb thiaj rov los sib ntsib tau 10 lub xyoo no, es peb sib ncaim tau 10 lub xyoo no, es muaj lo lus zoo yuav los hais paub, es koj nim yuav chim dab tsi ua luaj, xyov txoj hmoo dab tsi peb thiaj tau rov qab los sib cuag. Teeb lub siab tu zog, Teeb thiaj tias yog lawm, puas chawj. Teeb thiaj los zaum ntua ntawm ib sab, tuav nkaus Yaj tes thiaj tias, sim neej no kuv tus me niam nkauj mog, tus me niam nkauj txhav qaib, koj zoo nkaus lub hnub ci rau kuv. Kuv nyob hauv tsev txim tau 10 lub xyoo, kuv xav txog koj, koj ua lub hnub ci rau kuv xwb. Kuv yuav ciaj yuav tuag ob peb zaug, kuv raug luag ntaus raug luag tsim, kuv txoj sia tswj sia nrees kom los pom nej cov niam tub xwb. Yog li koj hais lawm, xyov txoj hmoo dab tsi kuv thiaj li rov los ntsib neb ob niam tub, los ntsib nej sawv daws, niam thiab txiv nej sawv daws. Kuv zoo siab kawg, tsim nyog wb twb yuav zoo siab. Koj hais yog lawm os Yaj, zaum twg los yeej zaum kuv swb koj xwb. Koj yog kuv tus me niam lo lus mos lus muag ua ntej, ua kom kuv lub siab zoo xwb, kuv ua koj tsaug. Yaj thiaj hais tias zaum no koj los lawm ces hnub no kuv tos tau koj los tsev lawm, kuv yuav mus hais kwv hais tij hais niam thiab txiv lawv, kuv yuav yuav ib tug nyuj los ua koj plig, los ua peb sawv daws plig rau zaum no. Teeb hais tias puas chawj, tej ntawd ces ua kev poob nyiaj xwb. Yaj hais tias txhob txhawj, qhov no yog kuv lub luag hauj lwm ua kom kuv lub siab zoo tas ntua li uas kuv zoo siab tias tsis yog, yog toj roob hauv pes quas xwb, tsis yog av luaj quas. Muaj ib hnub twg kuv yeej xav tau lawm hais tias wb yuav tau rov los sib ntsib. Ces Yaj thiaj li pais hais rau nws niam thiab nws txiv, hais rau cov kwv tij, thiaj mus yuav tau ib tug nyuj coj los tua hu teeb plig, coj los khi Yaj lawv cov niam txiv tub tes ua ke thiab mus hu Yaj. Teeb thiaj li, Yaj qhia Teeb hais tias koj ob tug ntxhais puav leej yuav txiv tag lawm thiaj mus hu tej ntxhais tej vauv tuaj, tuaj hu plig khi Teeb tes. Zaum no tsis yog toj roob, tsis yog av luaj quas, yog toj roob hauv pes quas xwb. Tau 10 lub xyoo ntau no los muaj txoj hmoo thov tho lub ntuj lub teb, Yaj thiab Teeb nkawd thiaj rov los sib tau, thiaj rov qab los ua niam txiv, los ua txij ua nkawm, nws thiaj los ntsib nws tus me niam nkauj Txhav Qaib ua lub hnub ci rau nws es nws tswj sia nrees rov qab los ntsib nkawd ob niam tub. Es zaj neej neeg no muab hais ua dog dig los xaus li no nawb. Es kuv vam thiab cia siab tias nej yuav koom nrog kuv mloog zaj neej neeg no thaum pib txog rau thaum xaus. Es sawv daws mloog tag los kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo nawb. Es zaj neej neeg no hais los xaus li no, es peb mam sib ntsib dua, sib ntsib dua.